Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingid itinagan nga Adele. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May papan iti ugalik ti inak ibinglay. Bareng pakaadawan iti adal dagiti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Adele. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mingmingmingan nakmat kayam, Adele. Kunak man nakaturog kan. Saan pa'y lakay? Ay, jak nga rod maala ti tuturugak. Apay nga rod akit kita anak. Awan, kayat ka lang aming mingan. Gaputa, nagtaer ka. Anya? Wala kay, tunggal makitkita ka. Ad-adda amain lawak ka ka. Sika talaga, bakit? Wan, kabayatan ti panagdandan nata. Ad-adda ti pan naka-inlove ko kan ka. Kastakmat kan ka, bakit? Ay ayatin ka unay-unay. Adele, anak ko. Sumurot ka kadi ije balay da kasinsin mo, Maray. Makitan to, tatang. Kasla masaduta. Anya, kasangay ti anak ti kasinsin mo, di kakit din mapaan. Numapan ti asawag, mapanak mat Ay na, ingkakit agpalisan, tagkuyog ta. Alangan mo't ano urayang pala ti asawam, kat nasapaan na pa ni J. Garden. Sumurot kamin to, tatang. Ingkakit agpalisan na nakaw, masapa ta amapaan, tatumulong tangagluto. Adaw, tinaskin nga ramida ni Jai. O sige, wanan, tatang. Adele, napagnunumwan mi kadagiti kakadwa tayo, amapan tayo ag-swimming inton Sabado. Kaslamayat nga agpahiso day ta. Tapno makapagaliwak sa itayumat. Asino nga iti kakadwa tayo? Siyempre, datayo amin ababay iti opisina. Awan ka diti sumurot kadagiti kakadwa alalaki? Tapno komportable tayo nga ag-swimming. O anya, sumurot ka? Sa anak pa'y ama kapag-decide ita. Ipakadak nga umuna iti asawak. Ibagak to inton bigat. O sige nga rod, Adele, sapay kumata sumurot ka. Tapno kumpleto tayo. Kat naragragsak ti outing tayo. Apay, di ka kadi sumurot iti swimming ay bagbaga mading ko. Saan gayan, manong? Apay ngay. Kunak man no outing yun ay diyang agkakaopisinaan. Wan, ngam saan nga inkapilitan, manong? Masaduta ka rumwar. Nasayat mat. Tapno makapaglaba ka kadagiti bado yung agasawa. Wan nga rod, manong. Kasta tinasayaat nga aramid ti may sang asawa ading ko. Saan man adagas ti agpasyar, gaputanas kan mo't nga agrelax. Anam, sana ka na yun? Wan, manong. Ken laglagi pa nga ipangpangrunam latta ti kasapulan ti pamilya. Saan nga anyala dita? Wan, manong. Adele, bakit? Mabalin ka di asumurot ha, karagiti gagayam ko. Sa dino ko matipapanan nyo, lakay? Ada ka nang inorganize na nga outing mi, nga kakopisinaan. Iso ako sumurtak ko ma. Ta, ag-enjoy man mat sa paminsan. Da kayo kadila ang alalaki? Wan, bakit? Akat, mapan kayo, lakay. Basta ag-text kanto, apaman ang makasangpot kayo ijay. Wan, di ka matanagan, bakit? Kat, kaano kayo amapan? Inton bigat ti malam. Alas 7 ka no ti rubat mi. Kat inton malam mati Sabado ti panagawid mi. Wano, agsapan ton ti Domingo. Adalugan nyo. Ada. Aramatan mi taylugan ti may sa agayam ko. O sige, lakay.
Sumurot ka kadakwada. Kat sapay ko mata ag-enjoy kayo. Ngam, agan-anad kayo, ha? Wen, bakit? Kat agyaman ako na, ha? Oh, apa yan, friend? Kasla di ka makatal na. Day talatan cellphone mo ti dumdumugam. Saan nga rod nga agrip-reply ti asawak? Ay na sigurado abisi day jay. Outing da nga rod. Di sigurado. Agan enjoy da kadagiti kagayem na. When ngam, Ngaman niya. amangan no dakit di mo't babae akadwada ijay. Ay, sika talaga, friend. Apay, awan ka diti pa nagtalak mo iti asawam. Agtala kakan kwa na, friend. Tilang pagsidda awak. Apay, asaan nag-reply? Ay na, numadamadang aglanglangoy. Siyempre, di na maasikaso ti cellphone na. Mala, bay ampay ti asawam. Tapno makapag-relax mat. No amukla kumakastoy. Saan ko pinalubusan? Ay, sika talaga, friend. Di ka agpanunot iti kasta kunakmat. Di mo stressan day tabagim. Adel, anak, di mo unay istriktuan ti asawam. Ikamot iti panawen para iti bagina. Ha? Sana rumba nga pakibiyangam amin na papanan ken aramidan na. Tinapatag katagpakadaken ka. Tatang, Ibagbagak daytoy, tanudad duma, dayta ti pagapaan ti agasawa. Ang mga no ibaganto ti asawa mamabekbekkel iti kina-istriktom. ngam karbangak amaamuan ti amin apapanan na. Taasawak kat nga rod, tatang. Wen, jak imbaga nga awan karbengam. Ngam kayat ko nga ipakaawat kan ka, adi mo kumaunay istriktuan ti asawam. Adel, ading ko. Gusto ti ko na ni tatang. Nauray siya. Jak kanunungan ti araramidam iti asawam. Wenen, tatang, manong, tong palak ti ibagbagayo. Hello, Lakay? Hello, bakit? Busy ak. Apay ka diyan nakaawag ka. Kasanumot ngamin, di ka agrip-reply. Imbagak pat ito nagsapa nga da meeting mi. Kan jak masangot yung cellphone. Kat nag-text ka kumangamin sakbay anang rugi ti meeting nyo. Anya? Tapno amok. Tapno sa anak nga agururay iti text mo. Ngala, baliwan tanto tiyak sarita. Awagan kanto inton malpas ti meeting mi. Tani, kababain ka na iti kakaduak. Amangan no addamat ar-aramidam asabali dita. Amangan no saan a meeting ti ayan mo. Awan, bakit? Ala, awagan kanto inton malpas ti meeting mi. O sige, urayak ti awag mo. Ni, apay. Nagitiso ka matlatan iti plato di talamisaan. Bakit? Awan, Apay ka di. Anya ti parikot. damagam di tabagim. Ha? Panunutam anaimbag no apay akastuyak, Melvin. Gapo ka di taman manuka nga awagan. Idada kami iji syudad. Ay na bakit? Pasensya ka lakuman. Ado nga minti naramid mi. Iso ajak unay masangot yag cellphone. Sana bali tanda akon. Amangan met no adda babaim, kat iso ti kaduam ija syudad. Iso adinak intugot. Kasano ko mga itugot ka? Kat work-related matinapanakijay. Uray dinagyanak kumalatan ija hotel. Ulay ka na ya, Adel. Makauma ti kasta nga ugalim. Ha? Apay, anya ti kayat mo nga aramidak, tapno panagnakakan ka nga awan aramid ko. Makapaawan ka na sa mangan. Mapana ko ni di opisina. Hello? Hello, ma'am. Ha? Asino ka? Apay nga addakan ka ti cellphone ti asawak? Siyak gayam ni Fre, madam. Di sekretarya ni sir. Pasensya kan, madam. Ngam busy ngamin ni sir.
Iso nga imbilin na asyak kanupay ti sumungbat no mawag kayo. Anya? Wan, ma'am. Madama ngamin ti meeting da. Sigurado ka kadi iti bagbagam? Sika? Babae? Wan, ma'am. Amangan met no kabit na ka ti asawa. Ay, saan, ma'am? Trabaho lang din into narik dito eh. Sa maysa, adan nobyok. Iso ajak maaramid dayta. Kan saan maaramid ni sir ti mangluko kada kayo? Siguraduam lang. Wan, ma'am. O ala, nawawanan ti bagayo, putdantan ti saritaan tayo. Ibagak tulangan ka ni sir, ngay mawag kayo. Bye. Bye. Diyak makaid na. Apay asinong batan day diya babae iti awag ko. Ita lang nga imbati ti asawak ti cellphone na iti sabali a tao. Kat babae pay. Friend, kuyugan nakman. Pangaasim. Sa dino ti papananta, friend. Kaslag dardaras ka. Ijay opisina ti asawak. Anya? Apay? Anya ngay timapan mo alaan ijay? Adalaang kayat ko apen kan. Anya kumaday ka. Mapantakitaan. No apay at ti sekretarya na tinangsongbat iti awag ko. Basta pimanaw latangamin ti asawak itay bigat. Sa ita, ti sekretarya na tinangsongbat iti awag ko. Anyat kaya tasawan day jay. Anya? One friend, iso pang nga asim, kadwaan na. Ay na, friend. Di ka agar aramid iti pakaibabainam. Kastamot ti asawam. Basta umay ka, awanin ti adong asao. Awanan bain ka, babae! Madam Adele, apay ka di tinungpadag. Di kan agin didiam mo. Tikunam siguro, jak maamuan ti amin. Anya ka di day tangay bagbagayo, ma'am. Awan matiam mo kabasol ko kada kayo. Awan basol mo kanya, kunam? Apay, di mo ka di mo abasol ti panakirelasyon mo iti asawak? Amumat nga da asawa na. Ma'am, awan relasyon mi ni sir. Imposible! Saan laanam na minsan asika tinangsongbat iti awag ko iti asawak? Ma'am, iba't bati na ngamin ti cellphone na kanyak no kasjay nga ato ti araramidan na. Iso apa nga asiyo, tadi kay kumamat agi skandalo dito'y opisina. Ulbod! Kanaamak akanayon kayo nga agkuyog nga ag-out of town. Iso asigurado nga ada relasyon nyo. When ma'am, siyak ti kadwana no daduma. Gapula ang iti trabaho, awanan ti daduma. Itamat lang, ag-resign kan. No di mo kaya't nakakaasi ka kanyak. Pangaasim, ma'am. Kasapulak unay ti trabaho. Laglagi pam amin nga imbagakan ka. No di mo kaya't nga ad-addaan nakarkarupay ti aramidak. Anya? Jakon mapalabas na ito yung naramid mo, Adele. Melvin, Imbabay nakitikas taunay. Apay anapan ka iti opisina. Kat tila imbagbagam ka ni Frema. Kat, isakit mo itaday jay ababaim, Saan Melvin? ko ababay ni Frema? Di mo ipapilit ti amom. Saan laanam na minsan ngayon kuyog mo ni Frema iti seminar anap napanam? Agasam day ta? 5 nga aldaw anagkuykuyog kayo? Anagkadkadwa kayo? Kat may sa akwarto tinagturugan nyo? Apay, mapanagnikam amay may sa tinagturugan mi. Tapni bagakin ka. Amin a seminar adinar ayak. Kat adda free accommodation. Kat sabali ti para lalaki, sabali ti para babae. Nagkuyog kami man. Gapulaang iti trabaho. Tay sukat nga rod ti assistant ko. Ngam apay nga rod nga iso akanayon ti sumungsongbat iti awag ko. Apay nga iggaman na ti cellphone mo. Gapotadyak kayat ti masinga no adda kiti meeting. Taamukon ti ugalim. Di naksardengan nga awagan nga ure awan gayam na patig nga bagam. Uma ako ni tekas nga ugalim, Adel. Isa pa nagkunak. Daytoyin ti panawin tapno agsinata. Saan? Pangasim, Melvin.
Ay, ayatan ka unay-unay. Mabagbagkala kay Aramidam. Iso nga tamat lang, agsinatan. Total, awan mo't anak ta. Awan obligasyon ko ken ka. Saan, Melvin? Pangasim. Ay, ayatan ka unay. Nasakit, friend. Kasladyak maklo na pinanawan nak ni Melvin. Hay, day takot ngamin, di ibagbagak idikan ka. Nalabas ka ngamin, isuan na umat ti asawam kan ka. Kanayon ka ngamin abagaan iti. Ngam di nakmatdangdanggan. O, anya nga ita, friend. Pangasim ko matatulungan nak. Isurunak no anya tinaskan nga aramidag. Awanin ti amok at kasayaatan nga aramidam. No di ti panagbalbaliw mo. One friend, agkid daw ka iti pamakawan iti asawam. Kasamot kan frema, nagsuspet saam. Nga mapakawanak na tati asawa. One friend, masiguradok data. Basta aramidam matirumbang. Anyangay ita, Adel. Nakaamiris ka ka din. Tatang. Saan ngamin anasaya ti ugalim, anak ko? Saan ka day akanayon ko nga ibaga, adi ka une aglablabais? Tatang. Kababain ngamin ti inaramid mo, anak. Inapamkit din ti sekretarya nila kay mo. At binagaampay nga agresign. Apay, no agresign, ipaay mo ti masapsapul na. Aklo na kabindot ko ti amin, tatang. Ngam naaramid ko lang ti kasjay. Igaputadyak kayat nga adda makaagaw iti asawa. Wain, ngam nalabas ka lata, anak ko. Anya nga ron ti aramidag, tatang. Kayat ko kumaamarisot ti parikot mi nga agasawa. Agkid daw ka iti pamakawan iti asawam. Kastamit iti babae ang nagsuspitsaam. Nagbalbaliwak, gapo iti ayat ko ang maurnos ti amin kada kami ti asawak, Mr. Lonely. Kat dakkel unay ti panagyaman ko, gapo ta napakawanak. Kastamet ti babae ang nakabasulak. Manipod idin, saanin na naulit pa'y, dayja apasamak iti biyag mi. Intanemin iti lipat, ket nangabarwanan kami. Alakastain, ket agyaman ak unay, tuy pagayam mo, Adel. Adel, pagayam ko, agyaman ak iting ka pa ng ibinglay ti pakasaritaam, ket kablaawan ka. Gapu tanaurnos mutlaeng ti amin kada kayo iti asawam. Ala, itultuloy mo ti panagbalbaliw mo, tapno awanan ti rumswa aparikot. Ket agtalinaed, ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti panakay-drama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged, itinagan nga Adel. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.